Platero! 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 Si je le laisse libre, il s'en va au pré et il caresse de son mufle tiède les effleurant à peine les petites fleurs roses, jaunes ou azurées. Pour l'instant, Platero, il s'avance plein d'onction et avec du miel dans la voix. Mais celle qui en réalité reste invariablement angélique, c'est Madame, son ânesse. Je crois que tu l'as vue un jour dans son verger, avec son pantalon de matelot et son grand chapeau, en train de jeter gros mots et cailloux aux gamins qui lui volaient ses oranges. Tu as regardé 1000 fois le vendredi le pauvre Balthazar, son bedeau. Il obstrue toute la maison. Mais avec Platero, il est tendre comme un enfant. À peine aperçoit-il une fleur ou un petit oiseau qu'il éclate aussitôt d'un grand rire sonore en découvrant toute sa bouche. Rire dont il ne peut régler ni la rapidité ni la durée, mais qui se termine toujours par un sanglot. Le puits. Le puits. Platero, quel mot profond, glauque, frais, sonore. Ne dirait-on pas que c'est le mot lui-même qui, fort en tournant la terre obscure jusqu'à l'eau froide? Tu entends comment elle parle avec des mots si peu recommandables. Ce sont des gitanes. Regarde leur robe pittoresque avec leur poids et leur volant. Tu vois, elles vont en taille et n'ont rien perdu malgré l'orage de leur sveltesse. Noirâtre et exudante, sale et perdue dans la poussière sous le soleil du midi, un reste d'impétueuse beauté les accompagne, comme un souvenir sec et dur. Regarde-les toutes les trois, Platero. Avec quelle confiance elles transportent la vieillesse vers la vie, tandis que les pénètre ce printemps qui fleurit de jaune les chardons dans la douceur vibrante de son fougueux soleil. Le printemps, cette année, a eu la coquetterie de se lever plus tôt. Mais il a dû replonger en grelottant sa tendre nudité au fond d'une ligne nuageuse de mars. Comme c'est triste de voir se flétrir en bouton les roses vierges de l'orangerie.
et cependant on les entend à peine. Les femmes sortaient sur les portes pour nous voir passer. Platero allait lentement, comme s'il avait eu conscience de porter sur son dos un lys de cristal fin. La fillette, dans sa robe blanche, lacée d'écarlate, d'enfant de Marie de Montemayor, illuminée par la fièvre et l'espoir. Regarde-le, Platero. Il a fait comme le petit cheval de cirque sur la piste, 3 fois le tour du jardin, avec cette blancheur de vagues légères et unique d'un doux océan de lumière, puis il a disparu. Je l'imagine dans le rosier sauvage qu'il y a de l'autre côté du mur, et je le vois presque à travers la chaux. J'ai trouvé Platero affalé sur son lit de paille, les yeux doux et tristes. Je suis allée à lui, je l'ai caressé, et tout en parlant, j'ai voulu qu'il se lève. Le malheureux a soulevé brusquement tout son corps, en laissant une patte à genoux. Il ne pouvait pas. Alors j'ai étendu sa patte sur le sol, je l'ai caressé de nouveau avec tendresse, et j'ai fait venir son médecin. Les enfants, à mesure qu'ils arrivaient, cessaient de crier. Immobiles et graves, clouant leurs yeux brillants dans les miens, ils m'assaillaient de questions anxieuses. Platero, mon ami, et je dis en me tournant vers la terre, si comme je le pense, tu es à présent dans un pré du ciel, porte sur ton dos les anges, adolescents.